Sati khan, dumper ekta accident hoise, oh, sabi 200 feet nisna niche jai kena ase. To itya moikhan thik Tuensang ja time te etu log paise. Sabi etu jaga te thik turning te ase. Bishi mon dukh la kotha ase, hoile bi driver bi kismat biya, aro etu turning bi biya ase. Kile tate bishi sharp ase, etu karne etu turning te apni khan kun kun gari chola time te aste cholabi. To moi bi itya thik aha time te are ki hoise koina jaina sa toh ena dumper ekta niche jai kena ase. Nohole over speeding enaka ki ki para hua la hobo. To driver bi jokhom hoi kena ase koise. To driver to mora to nai, bishi biya para jokhom hoise koise. Bishi mon dukh la kotha ase. Eneka ja toh gari toh pura khotom hoise de. Sabi manu khan rosi khan bandi ase. Gari toh nohoile aro bishi niche jai jabo na. Pura. Etu dumper ase, Zunheboto, yate para Zunheboto toh itya bi 80 kilometer nisna ase. To etu thik turning te ase. Etu jaga bi accident wala jaga ase, etu karne etu rasta biraile olop hushiar para bi turning te aste ahibo lage. Aro tate cross bi hali kena ase. Kile koile turning bi bishi sharp ase. Etu karne etu rasta ahise koile thik etu jaga te olop hushiar para aste para jabole kuribi apni khan kun kun gari chola time te. To moikhan itya jai ase Tuensang te. Gari toh bishi biya para damage hoise front side. Aro manu rosi para ki ki para bandi ase, driver bi bishi biya jokhom hoise koise. Hoile bi moria toh nai eneka koa ase. Aro ama khan thaka bi Nagamese kobo napare na, etu para olop digdar hoi dibo koile bi. To moikhan ulai jabo itya, moikhan bi deri hoi ase aji. Itya sabi time toh iman hoi ase. Tuensang punchi bole bishi rati hobo moikhan bi.